Һаумыһығыҙ, мин Рамил Ҡотдосов булам. Һеҙгә оҙон көй тураһында мастер-класс күрһәтеп, бына беҙҙең халҡыбыҙҙың арҙаҡлы 5 йырын йырлап, уның тарихтарын һөйләп үтмәксемен. Оҙон көй ул башҡорт халҡының музыкаль поэтик классикаһы. Ул үҙенең башҡорт халыҡ ижадында үҙенең ҙур урынын алып тора. Юҡҡа ғына бына халыҡ ижады китабында башҡорттоң милли характеры оҙон көйҙә ныҡ сағыла тип яҙылмағандыр. Ысынлап та оҙон көй беҙҙең мираҫыбыҙ, беҙ аны өйрәнергә тейешбеҙ. Оҙон көй беҙҙең ул тарихыбыҙ. Оҙон көйҙө еренә еткереп, һәр нескәлектәрен ҡулланып, бер бөтөн итеп йырлау ул беҙҙең борондан килгән традиция. Беренсе беҙ үҙебеҙҙең милли гимныбыҙ Урал тураһында һөйләп үтәм. Башҡорт халҡы меңәр йыл Уралды төйәк итеп йәшәгән. Башҡорт менән Урал бер-береһенән айырғыһыҙ төшөнсә. Ул шул тиклем Уралды данлап, йырлап, Уралды һаҡлаған, Урал буйында көн иткән һәм дә Уралды данлап бик күп йырҙар, көйҙәр сығарған. Урал йырында шундай һүҙҙәр бар. Күгәрепкә ятҡан Урал тауы, атай-олатайҙарҙың да төйәге, ерен, һыуын һаҡлап ҡорбан булған, шунда ята батырҙар һөйәге. Оҙон көй бик драматик образҙарға бай. Шул тиклем эсенә күп тарих һыйҙырған. Һәм уның көйөн, һүҙҙәрен бер итеп, өҙмәй йырлау ул беҙҙең оҙон көйҙөң асып бирә инде. Оҙон көйҙө йырлағанда кемдер уйлай тауыш ҡына кәрәк тип, кемдер уйлай уға оҙон итеп һуҙып йырлар кәрәк тип. Улайтып йырлаусылар ул йырҙы халыҡҡа еткерә алмай. Мин әйтеп үттем бит инде, ул драматик образҙарға бик бай тип. Ул мына шулай донъяла билдәле опера арияларының бер ҙә кәм түгел. Арияны өйрәнәм тигән йырсы ул ҡайҙа ғына мәктәп үтмәй һәм уның арияларын, операны яҡшы белмәгән кешелә үҙенә, күңеленә яҡын итеп ҡабул итә. Оҙон көйҙә шулай уҡ етди өйрәнеүгә бурыслыбыҙ оҙон көйҙө. Етди өйрәнеп йырларға кәрәк оҙон көйҙө. Һәм дә уны иң беренсе өйрәнер өсөн тарихын өйрәнер кәрәк, уның драматик образына иғтибар итер кәрәк. Һәм дә шулай уҡ өҙмәй, бер бөтөн итеп йырлап, уны халыҡҡа еткерер кәрәк. Мына әле боронғо беҙҙең йырсыларыбыҙҙы тыңлағанда уларҙың шул образға китмәү, уларҙың киң күкрәкле булып, шундай оҙон итеп һуҙып, бөтә үҙенең булмышын биреп йырлауы күренә. Күп нәмә йырсының һиҙгерлегенә һәм уның халыҡ йырын тойоуына һәм образға нисек тәрән инеүенә лә бәйләнгән. Оҙон көйҙө артыҡ борғолоштар ҙа боҙа. Ул беҙҙең милли орнамент һымаҡ. Орнамент нисек бәләкәй фигураларҙан тора һәм ул матур бер фигураға килеп тоташа бит инде. Шул фигураларҙы артыҡ итеп ҡуйһаҡ, ул беҙҙең орнаментыбыҙҙы боҙа. Оҙон көйҙә лә артыҡ борғолауҙар ул көйҙө, йырҙы боҙа ғына. Шуға ла оҙон көйҙө тыңлап, еренә еткереп йырлау, бер бөтөн итеп йырлау ул йырсының оҙон көйҙө йырлау оҫталығын күрһәтә инде. Беренсе йырыбыҙ беҙҙең башҡорт халыҡ йыры Урал. Ятҡан Урал тауы атай
Ұлатай дардың дайы түйәгі Атай Ұлатай дардың дай түйәгі Ерін хауаны ақлап құрбан болған шунда ятай батырдар өягі шунда ятай батырдар өягі Мына әлі мен һеҙгә башҡорт халыҡ йыры Уралды йырлап күрһәттем. Шуның менән беҙҙең беренсе дәресебеҙ тамам.